Co byłoby, gdyby Wojtek Gola i Michał Boxdel-Baron zamiast tworzyć federację freakfightową założyliby własny klub piłkarski? Pewnie tego nie wiecie, ja też tego nie wiem, ale w tej serii stworzymy razem wspólnie klub piłkarski Fame FC w karierze menadżera VAFC 24. Ale zanim zaczniemy tę przygodę, zapraszam na krótki wstęp. A co to ma być? Mr. Bean! Yeah, Mr. Bean! Mr. Bean! Oh, shit! Ojżał Speed zabrał mi przyjaciela Wojtka? Czy Wojtkowi tak bardzo podobają się umiejętności piłkarskie jakiegoś typa ze Stanów, że woli z nim spędzać czas zamiast ze mną? Dobra, idę spać. Siup! Hehehe. The next day. Wojtek, mam pomysł na nowy projekt, który zrobimy razem. Michał, gadaliśmy już o tym. Jak mam wejść z tobą w projekt, który i tak pewnie porzucisz? Klub piłkarski z gwiazdami futbolu połączony z influencerami. O kulka wodna. A myślisz, że Speed byłby chętny na coś takiego? Nie wiem, spytaj go. Sensacyjne wieści obiegają polski, europejski i ogólnie światowy internet. Znani celebryci z Polski założyli klub piłkarski w Anglii. Właściciele Fame FC potwierdzili nazwisko nowego szkoleniowca, którym jest zagraniczny streamer. iShow Speed, bo o nim mowa, poprowadzi nowy klub na piłkarskiej mapie Europy. Wiele osób uważa tę informację za ściemę, lecz są tacy, którzy wierzą w projekt i nowego trenera. Ale jaja. I co, że on ma być trenerem? Ha ha ha. Okrzyk bojowy drużyny? Hał, hał, hał? Pomysł spoko, ale że iShow Speed? Zobaczymy, czy ten zespół nie rozpadnie się podczas sezonu. Wszystko zależy, kogo wezmą za grajków. Klub ogłosił pierwszych 3 nowych piłkarzy, których polscy kibice mogą znać z oktagonu. Amadeusz Ferrari, Maksymilian Wiewiórka i Piotr Szeliga zadeklarowali swoją chęć sprawdzenia się na boiskach piłkarskich. Nazwiska te mają przyciągnąć na trybuny kibiców, których nowa drużyna zdecydowanie potrzebuje. Witam was wszystkich! Zanim wystartujemy z nową serią, zachęcam do zasubskrybowania kanału osoby, które jeszcze tego nie robią. Tak, aby być na bieżąco z wszystkimi materiałami z tej kariery menadżera. Z kariery, która nie będzie wcale taka zwykła i normalna jak inne. Ale zanim przejdziemy do przedstawienia zasad, poznania ułatwień bądź utrudnień, zobaczmy na nasze stroje, które prezentują się w ten sposób. W herbie oczywiście nie mogło zabraknąć F-ki od nazwy zespołu, a swoje mecze domowe będziemy rozgrywać na Fame Arena. Stadion ten pomieści ponad 19 000 kibiców i myślę, że ta pojemność wystarczy nam w zupełności aż do awansu do Premier League, o ile w ogóle taki będzie. Ocenę ogólną zespołu wybieramy tą najniższą, na pół gwiazdki. Wiek składu ustawiamy na zrównoważony. Budżet transferowy wybieramy w wysokości 1 miliarda euro, ale oczywiście nie będziemy mogli korzystać z niego o tym potem. Ustawiamy, że jesteśmy małym klubem i to są zawodnicy, z którymi zaczniemy zmagania od poziomu czwartoligowego w Anglii. Patrząc na overale, to zdecydowanie szału nie ma. Żeby piąć się ku górze od 4. ligi angielskiej, będą potrzebne transfery, a ich zasady zależą od poszczególnych lig. Aktualnie w lidze, w której się znajdujemy, mamy 10 milionów budżetu transferowego. Możemy sprowadzać piłkarzy tylko do 70 overalla. Z każdym kolejnym awansem budżet i overall się zwiększa. A jak zajdziemy do Premier League, będziemy mogli sprowadzać piłkarzy bez limitu overallowego. O tym, jakich zawodników możemy ściągać, zadecyduje koło fortuny. A to pierwsza plansza z narodowościami piłkarzy. Jeżeli przykładowo wypadnie Polska, możemy ściągnąć kogoś z Polski do 70 overalla. Ale musimy oczywiście zwracać tutaj uwagę na budżet, który będzie aktualizował się z drugą planszą, na której mamy ligi. I jeżeli ściągnęlibyśmy Polaka za przykładowo 7 milionów euro, to tutaj zostałoby nam tylko 3 miliony na transfery. Także musimy mądrze operować tym budżetem. Jeżeli ukończymy drugą planszę, możemy przejść do następnej. A tutaj budżet transferowy jest o połowę niższy od pierwszej planszy, czyli w pierwszym sezonie wychodzi nam 5 milionów i za tą sumę będziemy mogli sprowadzić nie jednego, a aż 2 piłkarzy bez limitu overallowego spośród klubów, które wylosuje nam koło fortuny i niby jest to spoko opcja, ale mimo wszystko będziemy musieli zmieścić się w budżecie. Na początku każdego sezonu poza pierwszym pojawi się zakładka wybryki piłkarzy i tutaj koło fortuny wylosuje przewinienie oraz zawodnika, który
który to dokonał. I jeżeli wypadnie ktoś spoza trójki, Ferrari, Wiewiór i Szeliga, będziemy musieli go usunąć z klubu. Przechodzimy do wybrania koncepcji taktycznej naszego zespołu, ale co iShow Speed wie na temat taktyki? Dyskusja na poziomie taktycznym, nie rozmawiajmy. Na poziomie podobało się, co Słonko widziało, wiesz, to możemy rozmawiać. No właśnie, wybieramy więc standardową i zatrudniamy po jednym najlepszym trenerze na daną pozycję, tak aby wyciągnąć więcej z naszych piłkarzy. Tak wygląda nasz skład początkowy, a oceny zawodników są tragiczne. Mamy kilku zawodników powyżej 60 overalla, co jest normą w czwartej lidze, ale mamy też trójkę naszych bohaterów, których nie będziemy mogli się pozbyć. Ferrari, Szeliga i Wiewiór ocenieni na 72 overalla. Cała trójka ma zaniżony wiek względem rzeczywistości, tak aby mogli sukcesywnie się rozwijać. I wybierzmy formację zespołu specjalnie dostosowaną pod nich. Wydaje mi się, że 4-4-1-1 będzie spoko opcją. Dodajemy więc Wiewióra na pozycję środkowego pomocnika. Szeligę umieszczamy na środku obrony, a Amadeusza na prawego pomocnika. Ustawmy rolę kapitana, którym będzie Szeliga. I wybierzmy zawodników do stałych fragmentów gry. Zmieniamy numery na plecach, Szeliga z 4, Wiewiór będzie grał z 8, a Ferrariemu dajemy dychę. Mimo że mamy zawodników, na których oceny możemy narzekać, to przedłużmy im kontrakty, bo jednak nasze możliwości transferowe będą ograniczone, więc potrzebujemy jak najwięcej piłkarzy. I mamy sytuację, gdzie piłkarz chce mieć klauzulę odstępnego, a ja bym wolał mimo wszystko tej opcji unikać. Dlatego negocjujemy z nim kontrakt osobiście i zajmujemy się resztą piłkarzy. Widzę, że nasza szkółka juniorów obecnie nie powala, dlatego zatrudnijmy skauta i wyślijmy go w poszukiwaniu młodych talentów na 9 miesięcy do Polski. Zanim przejdziemy do pierwszego transferu, przyjrzyjmy się naszemu składu, kogo tutaj będziemy najbardziej potrzebowali. I na pewno do wzmocnienia jest pozycja bramkarza, boki obrony też nie wyglądają jakoś za dobrze, no i ten lewy pomocnik. Na pewno będziemy mieli co robić. Przejdźmy do pierwszego losowania kołem fortuny, na którym mamy narodowości z pierwszej planszy. I dowiedzmy się, z którego kraju będziemy mogli sprowadzić zawodnika. I wylosowała się Argentyna, także nieźle. W tym wyzwaniu bez problemu powinniśmy się wyrobić w budżecie transferowym. Wybrałem kilku zawodników do 70 overalla, którym zlecamy teraz obserwację. I moją strategią będzie sprowadzenie jakiegoś młodego zawodnika z wysokim potencjałem, tak aby z sezonu na sezon mógł się rozwijać w naszym zespole. I żeby za szybko nie było sytuacji, że musimy go wymieniać, bo po prostu jest za słaby. Poza naszymi zadaniami raz na sezon możemy sprowadzić zawodnika bez klubu. Także spośród wolnych piłkarzy wybierzmy sobie tych, którzy raczej powinni mieć overall do 70 i dodajmy ich do naszej listy życzeń. Dostajemy zaproszenie na turniej przedsezonowy i może to być spoko opcja, aby nasi zawodnicy mogli rozegrać 3 mecze przed startem ligi. Dlatego akceptujemy jedno z 3 zaproszeń i z tymi drużynami rozegramy mecze towarzyskie. Szeliga w imieniu całej drużyny wita się z iShow Speedem i raczej na naszego kapitana nie wypada szczekać, także miło się z nim poznajemy. Zobaczmy, jak poradzimy sobie w pierwszym meczu kontrolnym. Symulujemy spotkanie i przegrywamy 2-1. Jedyną bramkę dla naszego zespołu strzelił Amadi. Kolejny pojedynek i kolejna porażka, tym razem 1-0. I dostajemy informacje na temat overalli naszych potencjalnych wzmocnień. I teraz mam mały dylemat, kogo tutaj wybrać. Tobias Palacio wygląda naprawdę świetnie, 16-letni argentyński środkowy obrońca. Co prawda nie chce odchodzić z klubu, ale możemy go wyrwać za klauzulę odstępnego. Augustin Ruberto również może pochwalić się wysokim potencjałem, ale pytanie, czy nie warto wzmocnić pozycje, które w pierwszej kolejności nadają się do poprawy. Lecz po głębszej analizie stwierdziłem, że dobrze będzie mieć już na samym starcie dobrego, perspektywicznego napastnika, więc wpłacamy klauzulę 5 300 000 euro za Ruberto, negocjujemy kontrakt z samym piłkarzem i pierwszy transfer w historii klubu stał się faktem. Od razu dodajemy go do pierwszej 11 i przechodzimy już do drugiej planszy. Zostało nam do wydania 4 700 000 euro, ale przekonajmy się, z jakiej ligi będziemy mogli ściągnąć kolejnego piłkarza. Kręcimy kołem i wylosowała się Liga Włoska, także to w Serie A poszukamy jakichś perełek. Zlecamy obserwacje zawodnikom, którzy nas interesują. I przechodzimy do ostatniego meczu turnieju przedsezonowego. Jak na razie zajmujemy ostatnie miejsce, także pasuje to zmienić. A okres przygotowawczy kończymy remisem 1-1 i z 1 punktem zajmujemy 6. miejsce. Wiewiórka przeżywa, że ostatnie mecze nie poszły mu najlepiej, także chłopie, daj na luz.
I przejdźmy do symulacji pierwszego meczu w lidze, w którym mierzymy się z Gillingham. No i na samym początku dostajemy ogromne baty, przegrywamy 4-0. Dostajemy raporty na temat naszych piłkarzy z Ligi Włoskiej i z tego co widzę, nie wszyscy są skłonni opuścić swój klub, także pozostają nam zawodnicy z klauzulą odstępnego. A Diego Gonzalez, który idealnie pasowałby do naszego składu, ma klauzulę odstępnego przekraczającą nasz budżet transferowy, także jego nie będziemy mogli sprowadzić. Więc postawimy na Tommaso Ferrariego, lewy obrońca, który również nie chce zmieniać barw, ale nieco go oszukamy. Zaproponujemy mu wypożyczenie z opcją wykupu, a jeżeli się zgodzi, od razu go wykupimy. Symulujemy drugie ligowe spotkanie, gdzie mierzymy się z Barrow i wygrywamy 2-1. Amadeusz zmarnował 11, a gole strzelali Wiewiórka i Ross. Tommaso Ferrari zdecydował się przyjść do nas na wypożyczenie, więc od razu potwierdzamy jego wykup za 2,5 miliona. W sprawach kontraktowych dogadujemy się z nim bezproblemowo. Także witamy lewego obrońcę w naszym składzie. Możemy przejść do następnej planszy, na której mamy kluby, z których będziemy mogli ściągnąć maksymalnie 2 zawodników bez limitu overallowego. Z tym, że budżet transferowy wynosi 5 milionów, także raczej tutaj ściągniemy tylko jednego piłkarza. Kręcimy kołem i wylosowało się nam Chelsea i Arsenal. Wybrałem kilka ciekawych nazwisk spośród obydwu tych klubów i dodałem ich do obserwacji oraz do listy życzeń. A przed nami kolejne spotkanie ligowe i kondycja naszych piłkarzy nie wygląda za dobrze. Mecz ten przegrywamy 2-0 i zmieniamy nieco plan treningowy zawodnikom, tak aby bardziej mogli się skupić na kondycji. Mecz z Sutton United remisujemy 1-1, a Szeliga przychodzi na dywanik i melduje, że w szatni panuje niezadowolenie. Następny mecz przegrywamy 0-1, a wyjazdowe spotkanie z Newport County wygrywamy 2-0. Otrzymaliśmy raporty na temat piłkarzy Arsenalu i Chelsea i żeby wyrobić się w budżecie transferowym, dobrą opcją do sprowadzenia wydaje się Cedric. Wpłacamy klauzulę odstępnego Arsenalowi, ale martwi mnie pensja prawego obrońcy, aktualnie zarabia 60 000 euro tygodniowo. My takich pieniędzy mu nie możemy dać, tak aby nie narażać się na zwolnienie od zarządu, także oferujemy mu 10, a Portugalczyk odrzuca naszą ofertę. I znowu musimy kombinować, zaproponujemy wypożyczenie Washingtona z opcją wykupu. Chelsea się zgadza, ale sam zawodnik odrzuca wypożyczenie do naszego zespołu. Podobnie postępujemy z Casadeim. Chelsea zgadza się na wypożyczenie, więc pozostaje tylko czekać, co na to sam piłkarz. Symulujemy mecz domowy z Crew Aleksandrą i remisujemy 1-1, ale jak widzimy Boyle złapał kontuzję. I jak widzimy kontuzja ta uniemożliwia mu grę przez 4 tygodnie, także robimy zmiany w składzie i do pierwszej 11 wskakuje Plat. Casadei zgodził się na wypożyczenie do nas. Od razu potwierdzamy jego wykup za 5 milionów. W kwestiach zarobkowych dochodzimy z Włochem do porozumienia i mamy nowego środkowego pomocnika w składzie. Jeżeli chodzi o transfery, to pozostaje nam jeszcze tylko opcja ściągnięcia wolnego zawodnika, a pozycje, które wymagają wzmocnienia to oczywiście bramkarz, prawa obrona i lewa pomoc. I mówi się, że drużynę trzeba budować od obrony, także negocjujemy kontrakt z islandzkim bramkarzem Olafsonem, z którym dochodzimy do porozumienia i nawet zarząd przyznaje nam, że to doskonała okazja. I tak wygląda nasz skład, w którym już nic nie zostanie zmienione. Mimo kilku słabych punktów i tak wydaje mi się, że spokojnie ten zespół może powalczyć o awans. Ale czy tak będzie? Przekonamy się na koniec sezonu. Żeby nie trzymać w klubie zawodników kompletnie nam niepotrzebnych, dodajemy ich na listy transferowe oraz wypożyczeń. Przed nami mecz pucharowy w Bristol Street Motors Trophy, który przegrywamy 0-2. A w klubie żegnamy się z kilkoma zawodnikami, którzy albo odchodzą definitywnie, albo na wypożyczenia. I tym oto sposobem kończymy ostatnią godzinę okienka transferowego. Podpisujemy kontrakt juniorski z młodym zawodnikiem Patrykiem Baranem. Zaraz, czy to nie Mortalcio? Przenieśmy się poprzez symulację do 1 października i po 12 kolejkach zajmujemy 15 miejsce w lidze. Zdobyliśmy zaledwie 13 punktów, także nie wygląda to za dobrze. Ale jak widzimy, do miejsca premiowanego barażami tracimy tylko 4 punkty. Także na spokojnie, tutaj jeszcze wszystko może się zdarzyć. Amadeuszowi zlecimy zmianę pozycji na prawego skrzydłowego, być może to mu pomoże rozwinąć swój overall. A my przesymulujmy sobie cały październik i jak widać odnotowaliśmy 3 zwycięstwa, w tym jedno w pucharze i 2 remisy. W tabeli awansowaliśmy o jedno miejsce do góry, zajmujemy 14 pozycję.
I lecimy z symulacją meczów listopadowych. I tutaj poszło nam zdecydowanie gorzej. Raz wygraliśmy w pucharze i raz w lidze, a reszta to już same porażki. Po takich wynikach spadamy na 16 miejsce w tabeli. Symulujemy jeszcze 3 spotkania, tak aby być na półmetku sezonu. I w tych 3 meczach zdobywamy zaledwie 2 punkty, a Shelly dzieli się z nami swoim podirytowaniem. Po 23 kolejkach zajmujemy 17 miejsce w tabeli z dorobkiem 26 punktów i obecnie bliżej nam do dołu tabeli niż do miejsc barażowych. Także może być tak, że w tym sezonie nie uda nam się wywalczyć awansu. Ferrariemu zmieniamy pozycję na prawego skrzydłowego i awansuje o 1 punkt overalla. Obecnie jest oceniony na 74 i zmieniamy mu pozycję w składzie. Symulujemy kolejne spotkania i wygrywamy 2-0, przegrywamy 0-1 i remisujemy 1-1. Zatrudniamy kolejnych trenerów, być może to pomoże nam osiągać lepsze wyniki. Przechodzimy w kalendarz i symulujemy cały styczeń. Po 30 kolejkach w lidze klasyfikujemy się na 16 miejscu. Shepardowi zmieniamy pozycję na lewego skrzydłowego i symulujemy mecze rozgrywane w lutym. 3 zwycięstwa, 1 remis, 1 porażka to nasz bilans za ten miesiąc. Dzięki tym wynikom do strefy barażowej tracimy już tylko 4 punkty. Podpisujemy kontrakt z młodym zawodnikiem i jego overall jest całkiem przyzwoity, także przenosimy go do drużyny seniorskiej. Jako że Boyle na coś się ewidentnie gniewa, umieszczamy Wilka na jego pozycję i symulujemy cały marzec. A w tym miesiącu nie odnotowaliśmy ani jednego zwycięstwa, raz przegraliśmy, a 4 razy mecz zakończył się remisem. Po tych wynikach kwestie awansu stanęły pod dużym znakiem zapytania. Zajmujemy 15 miejsce z dorobkiem 49 punktów, a ostatnia drużyna ze strefy barażowej ma punktów 60, więc może być ciężko zakwalifikować się do baraży. Przesymulujmy sobie cały kwiecień i zobaczmy, na czym stoimy. I przed ostatnią kolejką jesteśmy na 12 pozycji i jak widzimy, o awansie nie mamy już co marzyć. Przechodzimy do symulacji ostatniego meczu w lidze z Salford City i wygrywamy 3-1, także miłe zakończenie sezonu. Ale to nie zmienia faktu, że w lidze jesteśmy w połowie stawki. Przez cały sezon zdobyliśmy 61 punktów, także kolejny sezon spędzimy w tej samej lidze. A tak wygląda górna część tabeli. Na pocieszenie dowiadujemy się, że nasz napastnik został najlepszym strzelcem w lidze. Ferrari na 11 miejscu względem najlepszych asystentów. A Olafson zaliczył 7 czystych kąt. W FA Cup odpadliśmy w drugiej rundzie. W Carabao przegraliśmy już w pierwszym meczu. W Bristol Street Motors Trophy wyszliśmy z grupy z drugiego miejsca. Wygraliśmy mecz w drugiej rundzie, ale odpadliśmy w trzeciej, przegrywając 3-0 z Bardsley. Takim składem kończymy pierwszy sezon. Najwyższą ocenę w składzie mają Szeliga i Ferrari, obaj ocenieni na 75 overalla. Wiewiórka z notą 74. I pora zakończyć pierwszy sezon tej kariery menadżera. No siema Michał, szkoda, że cię nie było, na zakończeniu sezonu była mega imprezka. No wiesz, nie przepadam za pewną osobą z klubu, wolałem sobie odpuścić. Serio? Ciekawe o kim mówisz. W ostatnim czasie prawie w ogóle się nie widzimy. Cały wolny czas spędza z Aisho Speedem. Sorry, ale coś przerywa. Na drugiej linii mam speeda, muszę odebrać. Narka Boxdy. Boxdy? W sumie słodkie. Ale muszę pozbyć się jak najszybciej Speeda z klubu. Tylko jak? Panie, te wyniki nie są jakieś topowe. Miał być awans, a jest połowa tabeli. No tak, wiem, ale finansowo wszystko się zgadza. Sprzedaż pay-per-view idzie świetnie, ale klub nie zarabia na siebie względem transferów i pieniędzy za dane rozgrywki. I to jest dobry argument, żebyś wnioskował o wywalenie Speeda. A jak ci się uda, to ja poprowadzę Fame do wygrania Ligi Mistrzów. Plan dobry, ale ty na trenera? Czy ty w ogóle masz jakieś pojęcie na temat piłki nożnej? Jo, piłka jest okrągła, bramki są 2. Jak nie wywalisz Speeda, on wywali cię. Tak wygląda nasz skład na początku drugiego sezonu. Najwyżej ocenionymi piłkarzami są Szeliga, Wiewiór i Ferrari. Wszyscy mają 75 overalla. I pora po raz pierwszy zakręcić kołem fortuny w zakładce wybryki piłkarzy. Pierwsze losujemy przewinienie, jakiego dopuścił się jeden z naszych zawodników. I wygląda na to, że ktoś wszczął bójkę na parkingu, także nieładne zachowanie. Za które będziemy musieli kogoś surowo ukarać. Bo jeżeli koło fortuny wylosuje kogoś spoza trójki Ferrari, Wiewiór i Szeliga, ten piłkarz będzie musiał zostać usunięty przez nas z klubu.
Także zobaczmy, czy ktoś pożegna się z naszym zespołem. I wypada numerek 7. Także odliczamy od bramkarza w górę 7 zawodnika. I wypada na Maksymiliana Wiewiórka, a jak dobrze wiemy, ma on przywilej, także może pozostać w naszym składzie. Negocjujemy szybko kontrakty z zawodnikami, którym kończą się umowy po tym sezonie, a niektórych naszych piłkarzy dodajemy na listę transferową bądź wypożyczeń. Zlecamy scouting młodych piłkarzy w Polsce na 9 miesięcy, a jednego z naszych juniorów przenosimy do drużyny seniorskiej. Przyjrzyjmy się naszemu składu i od razu widzimy, jakie pozycje wymagają wzmocnień. Prawy obrońca, lewy skrzydłowy i środkowy ofensywny pomocnik. Takich zawodników potrzebujemy. Kto oglądał pierwszy sezon, ten wie, że mamy pewne zasady, jeżeli chodzi o transfery. Obecnie jesteśmy w 4. lidze, także mamy budżetu transferowego 10 milionów euro i możemy ściągać piłkarzy tylko do 70 overalla. A tak wygląda pierwsza plansza z różnymi narodowościami. A zaraz koło fortuny wylosuje nam jeden kraj, z którego to będziemy mogli ściągnąć jednego piłkarza, tak abyśmy mogli przejść do następnej planszy. Flaga Argentyny nie bez powodu jest przekreślona, bo to państwo wylosowało nam się w poprzednim odcinku. Więc nie przedłużając, zakręćmy kołem i wypadają nam Chiny. Także zlecamy obserwację kilku zawodnikom tej narodowości, tak abyśmy na 100% wiedzieli, że mieszczą się w naszym limicie overallowym. Napoli zgłasza się do nas po Wiewiórkę, oferując nam ponad 15 milionów euro, ale my tą ofertę oczywiście odrzucamy. A z naszego klubu na stałe bądź na krótki okres odchodzi kilku zawodników. Akceptujemy ofertę turnieju przedsezonowego i z tymi klubami czekają nas 3 mecze przed rozpoczęciem ligi i żegnamy się z kolejnymi piłkarzami. Przechodzimy do symulacji pierwszego spotkania towarzyskiego i przegrywamy 2-1 z Oxford United. Odrzucamy ofertę za Ferrarkę z Sheffield, a w drugim meczu turnieju remisujemy 2-2 z klubem Reading. Otrzymujemy raporty na temat chińskich piłkarzy i jak widzimy, każdy jest oceniony poniżej 70 overalla, ale możemy ściągnąć tylko jednego zawodnika i ten Zhu Chinyiye wygląda chyba najlepiej. Także zaczynamy rozmowy z jego klubem, oferujemy 3 miliony za środkowego obrońcę. Jego klub przystaje na naszą ofertę. Jeszcze tylko ustalamy warunki kontraktu z samym piłkarzem i Zhu Chinyiye ląduje w naszym zespole. Przechodzimy do kolejnej planszy, na której mamy różne ligi, spośród których będziemy mogli ściągnąć kolejnego zawodnika. Zaktualizował się nam budżet transferowy, który obecnie wynosi 7 milionów euro. Kręcimy kołem i dowiedzmy się, z której ligi będzie pochodził nasz nowy nabytek. A wylosowała się nam Liga Portugalska. Wypatrzyłem kilku piłkarzy i to im zlecamy scouting. A Barcelona przychodzi do nas z ofertą za Augustina Roberto, no ale niestety drugiego Messiego u nas nie mają co szukać. Ostatni mecz w turnieju przedsezonowym wygrywamy 1-0 po golu Wiewiórki. I ostatecznie zajmujemy 4. miejsce na 8 zespołów z 1 wygraną, 1 remisem i 1 porażką. Przechodzimy do pierwszego spotkania ligowego, u siebie podejmujemy zespół Bradford i niestety na inaugurację przegrywamy 1-2. W drugim meczu wygrywamy za to pewnie 3-0. W Carabao Cup przegrywamy z Sunderlandem 2-1. Następnie w meczu ligowym w kolejnym spotkaniu u siebie przegrywamy 0-1 z Colchester, ale w kolejnej kolejce zgarniamy już 3 punkty. Szeliga informuje nas o niezadowoleniu w szatni. No i w sumie to się nie dziwię, bo kolejne spotkanie przegrywamy 3-1 z Baru. Otrzymaliśmy w końcu raporty na temat piłkarzy z Ligi Portugalskiej, ale tylko 2 zawodników ma poniżej 70 overalla, także mamy mały wybór. Lecz lewy pomocnik Varela ma ocenę 70. Co prawda klub nie chce się go pozbywać, ale ma wpisaną klauzulę odstępnego, którą bez problemu możemy opłacić, ponieważ mamy 7 milionów budżetu, a jego klauzula wynosi 6400, także to robimy. Bezproblemowo dogadujemy się z samym piłkarzem i Varela trafia do naszej drużyny. Tak wygląda nasz skład przed ostatnim losowaniem i w dalszym ciągu potrzebujemy lepszego prawego obrońcy, także wolałbym się skupić na tej pozycji. A kolejnym naszym wzmocnieniem może być piłkarz z całkiem dobrego klubu, wszystko oczywiście zależy tutaj od koła fortuny. I co najważniejsze, nie mamy tutaj limitu overallowego, lecz musimy się zmieścić w połowie początkowego budżetu transferowego, więc na zakup kolejnego piłkarza będziemy mieli równo 5 milionów euro. Kręcimy kołem i wylosowały nam się kluby PSG i Monaco. I z tych klubów dodajemy kilku zawodników do obserwacji. Nie dostaliśmy jeszcze raportów na temat tych piłkarzy, także nie wiemy ile kosztują.
Ale wiemy, że Keylor Navas, oceniony na 82 overalla, jest do wyjęcia za lekko ponad 1 000 000 euro i mimo jego wieku 37 lat uważam, że warto go będzie sprowadzić do naszego zespołu. Z klubem z Paryża ugadujemy się na transfer za 1 300 000, z samym Navasem również dochodzimy do porozumienia i tym sposobem mamy nową gwiazdę w zespole. W dalszym ciągu nie mamy oceny chociażby Edana Diopa. Jego klauzula odstępnego przewyższa nasz budżet, także nie możemy jej aktywować. Ale możemy zaproponować Monaco wypożyczenie 20-letniego Francuza. Z francuskim klubem ustalamy wypożyczenie z opcją wykupu za kwotę, którą stać nas zapłacić. I jeżeli Diop zgodzi się przyjść do nas na wypożyczenie, od razu go wykupimy. Navasa dodajemy do pierwszego składu i przechodzimy do symulacji kolejnego meczu ligowego, który znowu przegrywamy. Edan Diop zgodził się przyjść do nas na wypożyczenie, więc nie pozostaje nam nic innego jak tylko potwierdzić jego wykup. W sprawach finansowych dochodzimy z nim do porozumienia i prawy francuski pomocnik trafia do rodziny Fame FC. Dodajemy go do pierwszego składu na pozycję środkowego ofensywnego pomocnika i od razu zlecamy mu zmianę pozycji. Do końca letniego okienka transferowego niewiele nam już zostało, a my w dalszym ciągu nie skorzystaliśmy z opcji sprowadzenia wolnego zawodnika. Szukamy więc prawego obrońcy, ale nie starczy nam czasu dowiedzieć się, kto ma jaki overall. Więc stawiamy w ciemno na Brunera, licząc, że ma poniżej 70 overalla. Ze Szwajcarem dochodzimy do porozumienia. I teraz decydujący moment, na ile jest oceniony Brunner, a ma równo 70 overalla, także możemy go pozostawić w zespole. A tak wygląda nasz skład na drugi sezon. Navas 82 overalla, Ferrari 76. No jak teraz nie uda nam się awansować, to ja nie wiem. Odrzucamy ofertę sprzedania Ferrariego do Luton oraz nie zgadzamy się na transfer Szeligi do Girony. I tym oto sposobem kończymy ostatnią godzinę letniego okienka transferowego. Podpisujemy kontrakt z młodym zawodnikiem i przechodzimy do symulacji meczów wrześniowych. Przez cały miesiąc udaje nam się wygrać 4 razy, w tym raz w pucharze. Odnotowaliśmy 1 porażkę i 1 remis. W tabeli ligowej po 11 kolejkach zajmujemy 7. pozycję z 16 punktami. Zmieniamy pozycję Diopowi na środkowego ofensywnego pomocnika i awansuje o 1 punkt overalla wyżej. Symulujemy cały październik i po tym miesiącu spadamy w tabeli o 1 pozycję w dół. Podpisujemy kontrakt z młodym Malinowskim i symulujemy dalej kolejny miesiąc. Po 19 meczach w lidze zajmujemy 5. miejsce. Symulujemy kolejne 4 mecze, tak aby być w połowie sezonu. Odnotujemy 2 porażki oraz udaje nam się wygrać 2 razy. Ale co najbardziej mnie martwi, nasza ocena menadżera spada w dół. Dostajemy informację od zarządu, który nie jest zadowolony z tego, co obecnie dzieje się w klubie. A nasz kapitan Piotr Szeliga jest sfrustrowany. Edan Diop narzeka na swoją liczbę występów w meczach, ale nie wiem kompletnie, o co mu chodzi, skoro ma pozycję w pierwszym składzie. Na półmetku sezonu po 23 kolejkach zajmujemy 4. pozycję i z 38 punktami dalej jesteśmy w walce o bezpośredni awans. Jan Bąk ze szkółki juniorów dobrze nam się rozwija, dlatego przenosimy go do drużyny seniorskiej. No i jak patrzę na morale wszystkich naszych zawodników, to są kiepskie i nie wygląda to za dobrze. Symulujemy mecz ligowy, który przegrywamy u siebie 2-1 i wcale nam to nie pomaga. Podpisujemy nowe kontrakty z Szeligą, Wiewiórem, Ferrarim oraz Roberto. Mam nadzieję, że to nieco polepszy ich morale. Jesteśmy w 87 minucie symulacji kolejnego meczu ligowego, gdzie wygrywamy 3-1. Przeprowadzamy zmiany, tak aby nasi rezerwowi mogli pocieszyć się z kilku minut gry. I symulujemy mecz do końca, a wynik nie ulega zmianie. Przed kolejnym spotkaniem bierzemy udział w konferencji, tak aby polepszyć morale naszych piłkarzy. A ten mecz wygrywamy pewnie 4-1. Na mecz w pucharze regionalnym dokonujemy dużych zmian w składzie. Przechodzimy do symulacji i awansujemy po rzutach karnych. Z Salford City remisujemy 1-1, a nasz zarząd jest zaniepokojony rezultatami naszej pracy i zaplanowali ku temu specjalne spotkanie. I tak zastanawiałem się, co może wpływać na ocenę naszego zarządu i doszedłem do wniosku, że jednym z czynników mogą być morale naszych piłkarzy. Dlatego postanowiłem rozwiązać kontrakty z piłkarzami, którzy są niezadowoleni z minut, no bo jednak przy tylu zawodnikach nie mogę im zagwarantować gry. I decyzja ta była chyba trafna, bo Szeliga informuje nas, że w szatni panują już o wiele lepsze nastroje. Jeżeli dalej tak to będzie wyglądało, to Boxdel nie będzie miał podstaw, żeby nas zwolnić. Następny mecz wygrywamy 2-1 po golach Barelli i Roberto.
A zarząd z Boxdelem na czele po raz kolejny zaplanował spotkanie dotyczące naszej pracy. Przegrywamy spotkanie turniejowe 3-2 i odpadamy z Bristol Street Motors Trophy. Przed nami kolejne spotkanie ligowe, obecnie zajmujemy 3. miejsce w tabeli. I patrząc na punkty widzimy, że bierzemy udział w wyścigu o mistrza. Z Cheltenham Town wygrywamy 3-2. Na dwuletnie wypożyczenie odchodzi Hobbs. I tak kończy się ostatnia godzina zimowego okienka transferowego. Podpisujemy kontrakty z młodymi piłkarzami i przechodzimy do symulacji meczu Sutton, który remisujemy 1-1. Nasza ocena menadżera nie ulega polepszeniu, dlatego bierzemy udział w konferencji przedmeczowej, aby poprawić morale naszych zawodników. Z Fleetwood wygrywamy 3-1, a nasza ocena menadżera ciągle spada. Symulujemy kolejne mecze, bierzemy udział w konferencjach i meldujemy się w 43. kolejce. Przed nami spotkanie z Colchester, a po tabeli jasno widać, że jeden zdobyty punkt w tym meczu da nam mistrza. Być może wtedy nasza ocena nieco się poprawi. Przed tym spotkaniem również udajemy się na konferencję. Morale naszych zawodników są już bardzo dobre. Zatem zobaczmy, jak potoczy się to spotkanie. Roberto przejmuje piłkę, biegnie na bramkę naszych rywali, wbiega w pole karne i daje nam prowadzenie w tym spotkaniu. I przy takim wyniku jesteśmy mistrzami. Gospodarze z groźnym atakiem, Indolu w polu karnym, ale lepszy na was. Varela dośrodkowuje na głowę Caicedo i mamy już 2-0. Jeszcze jedna okazja, Varela strzela, ale trafia w słupek. Do przerwy wynik nie ulega zmianie, a pierwszą groźną sytuacją w drugiej połowie była akcja Diopa i to Francuz daje nam prowadzenie już 3 bramkami. Po chwili mógł skompletować dublet, ale nie trafił bramkę. Mamy pewny wynik, także robimy zmiany w składzie. Colchester gra z rzutu rożnego i tracimy bramkę. Doskonałą okazję ma Ibrahim, ale pudłuje. Ostatni gwizdek sędziego, ten mecz wygrywamy 3-1, a co najważniejsze, zostajemy mistrzami 4. ligi. Przeprowadzamy wywiad pomeczowy, ale wcale to nie poprawia naszej sytuacji. Symulujemy następny mecz i remisujemy 2-2 z Newport, a zarząd w dalszym ciągu się nas czepia. Ostatnie 2 mecze ligowe kończą się naszym zwycięstwem i ostatecznie w 46 meczach zdobywamy 90 punktów, co daje nam przewagę nad drugim Fleetwood 15 oczek. Najważniejsze, że w końcu udało nam się awansować do wyższej ligi, a tak wygląda dolna część tabeli. W czołówce najlepszych strzelców ligi znajduje się Roberto i Ferrari. Varela kończy sezon z 7 asystami, a Keylor Navas zachował 15 czystych kąt. W FA Cup odpadliśmy w drugiej rundzie, a przygodę w Carabao zakończyliśmy po pierwszym meczu z Sunderlandem. W fazie grupowej BSM Trophy zajmujemy pierwsze miejsce. W drugiej rundzie awansujemy po rzutach karnych, ale odpadamy już w następnej fazie. Najlepszym piłkarzem w naszym zespole został Roberto. Strzelił łącznie 22 gole i zaliczył 5 asyst. Amadeusz Ferrari kończy sezon z oceną ogólną 78 overalla. W 47 meczach zdobył 22 bramki i zaliczył 3 asysty, a Varela zdobył 15 goli i 7 asyst. Kończymy zatem sezon drugi i przenosimy się do trzeciego. No i na samym starcie ocena naszego menadżera jest fatalna, także nie zdziwię się, jak za chwilę nas Boxdel wywali. A tak wygląda nasz skład na początek trzeciego sezonu. Najwyżej ocenionym jest w dalszym ciągu Navas, 80 overalla. Szeliga i Ferrari mają 78, a Wiewiór oceniony na 77. Wrócili do nas zawodnicy z wypożyczeń, także mamy szeroką kadrę. Przejdźmy do pierwszego utrudnienia, do zakładki wybryki piłkarzy i zobaczmy, co ktoś przewinił. Losujemy kołem i któryś piłkarz ukradł bułkę koledze z drużyny, także bardzo nieładne zachowanie, za które musimy kogoś ukarać, a karą będzie usunięcie z drużyny. No chyba, że wylosuje się ktoś z trójki Szeliga, Wiewiór i Ferrari, oni są nietykalni. Kręcimy kołem i zobaczmy, jaki piłkarz się wylosuje. No i mamy numerek 17, także kogoś z ławki rezerwowych. A jest to Eryk Baran z oceną 65. Także jego oczywiście musimy się pozbyć, lecz na razie dodamy go tylko do listy transferowej, tak aby nie rozwiązywać z nim kontraktu i tym samym nie narażać się na zwolnienie od zarządu. Zajmujemy się przedłużeniem kontraktów.
a niektórych piłkarzy ponownie wysyłamy na listy transferowe bądź wypożyczeń. W celach na ten sezon musimy wygrać ligę oraz zajść do 1/8 FA Cup, także myślę, że naszym składem spokojnie uda nam się to osiągnąć. Pora przejść do pierwszych wzmocnień naszej drużyny. Jako że awansowaliśmy o ligę wyżej, mamy 20 milionów euro budżetu transferowego, możemy ściągnąć piłkarzy do 75 overalla. A tak wygląda pierwsza plansza, na której mamy narodowości piłkarzy. Chiny i Argentyna już nam wypadły, także są skreślone. Kręcimy kołem i przekonajmy się, z którego kraju będziemy mogli ściągnąć zawodnika, a wypadły nam Indie. I tutaj nie będę zbytnio kombinował z wyszukiwaniem jakiegoś dobrego zawodnika. Znalazłem kogoś takiego jak Lali Anzula, Chang Te. I od razu proponujemy kupno tego piłkarza za 1 milion. Jego klub się zgadza. Z samym piłkarzem też dochodzimy do porozumienia. I witamy nowego piłkarza w naszym zespole. I jak widzimy, jest oceniony na 66 overalla. Wykorzystaliśmy tylko 1 milion euro, także w budżecie zostało nam jeszcze 19. A w drugim losowaniu dowiemy się, z której ligi będziemy mogli ściągnąć jakiegoś piłkarza. Dotychczas odkaczoną mamy ligę włoską oraz portugalską. Kręcimy kołem i wypada nam liga belgijska. I tutaj ciekawą opcją byłby Zeno Debast, ale on niestety już przeszedł do Newcastle. Więc wyszukajmy sobie innych zawodników i zlećmy im obserwacje. Zlecamy również scouting na 9 miesięcy w Anglii, a zarząd po raz kolejny zaplanował zebranie dotyczące naszej pracy i wydaje mi się, że tylko Boxdel może wyjaśnić tę decyzję. Siup! Akceptujemy zaproszenie na turniej przedsezonowy. Z klubu odchodzi Baran, który chciał spróbować czyjejś bułki, a poza nim odchodzi również kilku innych zawodników. Symulujemy pierwszy mecz turnieju przedsezonowego i wygrywamy 1-0 po golu Roberto. Następny mecz również wygrywamy 2-1, ale w trzecim spotkaniu odnosimy już porażkę i na koniec ostatecznie zajmujemy trzecie miejsce. Dostajemy raporty na temat naszych potencjalnych wzmocnień i Matias Galarza idealnie ma 75 overalla. Jego klauzula odstępnego wynosi 11 800 000, także ją aktywujemy i przechodzimy do negocjacji warunków kontraktu, które Argentyńczyk bezproblemowo akceptuje i trafia do naszego zespołu. Przejdźmy do ostatniej planszy, na której mamy różne kluby, z których będziemy mogli pozyskać zawodników. Nie mamy tutaj ograniczenia overallowego, ale musimy zmieścić się w budżecie 10 milionów. Także zakręćmy kołem i przekonajmy się, jakie kluby wypadną. I będziemy mogli ściągnąć kogoś z Juventusu albo Napoli. Zlecamy obserwację kilku zawodników z tych klubów, a przed nami mecz inaugurujący ligę. Bierzemy udział w konferencji prasowej i przechodzimy do symulacji meczu z Sheffield, który wygrywamy 3-2, a nasza ocena trochę wzrasta. Żegnamy się z 2 piłkarzami, a z młodym zawodnikiem podpisujemy kontrakt. Atletico Madryt oferuje nam prawie 35 milionów euro za wiewiórkę, no ale możemy jedynie odrzucić tę ofertę. Z Derby County wygrywamy 3-1. W Carabao Cup mierzymy się z Burton Albion i wygrywamy po raz kolejny. Po 2 golach Roślika wygrywamy 2-1 z Northampton i otrzymujemy raporty na temat zawodników Juventusu i Napoli. Piłkarze ci nie chcą zmieniać barw, ale możemy zaproponować wypożyczenie Forta. I tak jak to robiliśmy poprzednio, ustalamy wypożyczenie z opcją wykupu i jeżeli Hiszpan przyjdzie do nas, od razu go wykupimy. Kolejne 2 spotkania ligowe wygrywamy i dzięki temu nasza ocena menadżera jest już bardzo dobra. Hector Ford zgadza się na wypożyczenie, więc od razu opłacamy jego transfer za 3 miliony. W sprawach kontraktu dochodzimy do porozumienia i mamy nowego prawego obrońcę. Carabao wygrywamy po rzutach karnych z Bolton. W lidze dalej nie odnotowujemy porażki i jesteśmy w ostatnim dniu okienka transferowego. Zostało nam jeszcze 7 milionów w budżecie na zawodnika Juventusu albo Napoli, a wartość Wojtka Szczęsnego wynosi 0,5 miliona więcej i zaczynamy negocjacje z Juventusem, ale niestety nic z tego nie wynika. Możemy skorzystać jeszcze z transferu wolnego zawodnika, więc wyszukujemy sobie bramkarza, który będzie naszym rezerwowym. Proponujemy podpisanie kontraktu Behrensowi. On się zgadza i trafia do naszego klubu z overallem 67. Kończymy letnie okienko transferowe, a za sierpień zostaliśmy nagrodzeni nagrodą menadżera miesiąca. Symulujemy mecz BSM Trophy i wygrywamy 2-1. A tak wygląda nasza 18 meczowa na ten sezon. W
podstawowej 11 mamy zawodników tylko powyżej 70 overalla. Także myślę, że na spokojnie uda nam się awansować do Championship. Przenosimy się do 4 listopada, tam czeka nas starcie z zespołem z Premier League. W ramach 1/8 Carabao podejmujemy Newcastle. Zobaczmy, jak nasz zespół poradzi sobie na tle rywala z 2 lig wyżej. No i przegrywamy ten mecz, ale tylko 3-2. Jesteśmy na półmetku sezonu, 23 kolejki za nami, jak widać zajmujemy pierwszą lokatę. Odnieśliśmy 15 zwycięstw, 7 remisów oraz 1 porażkę. Na tą chwilę mamy 52 punkty, także może na koniec sezonu uda nam się przebić barierę 100 punktów. Symuluję sobie tak mecze do końca sezonu i zarząd po raz kolejny zaplanował spotkanie dotyczące naszej formy. Także Boxdel nie daje nam spokoju. Przenosimy kilku juniorów do drużyny seniorskiej oraz żeby polepszyć morale naszych zawodników, podpisujemy z nimi nowe kontrakty. Mimo tego, że zajmujemy pierwsze miejsce w lidze, nasza ocena jest tragiczna. Zarząd próbuje nam wcisnąć, że prognozy nie są obiecujące. No ale przecież cele finansowe mamy długoterminowe, także nie wiem, o co im chodzi. Przed nami 42 kolejka i po tym spotkaniu możemy zapewnić sobie mistrzostwo. Od tego sukcesu dzieli nas tylko 1 punkt, także przechodzimy do symulacji tego spotkania i wygrywamy pewnie 4-0. Więc na naszym koncie jest już 100 punktów i na 4 mecze przed końcem sezonu możemy cieszyć się z mistrzostwa. Przed nami końcowa tabela sezonu, zostajemy mistrzami ze 107 punktami. Reszta tabeli wygląda w ten sposób. Amadeusz Ferrari zostaje królem strzelców z 32 bramkami. Wiewiór na drugim miejscu pod względem liczby asyst, a Navas został trzecim najlepszym bramkarzem. W FA Cup odpadamy po powtórzonym meczu z Hull City, w Carabao w 4. rundzie po meczu z Newcastle, które przegrało w finale z City 2-1. W BSM Trophy zajmujemy pierwsze miejsce w grupie, ale odpadamy już w 2. rundzie. Dwójka najlepszych piłkarzy to Roberto w 53 meczach zdobył 21 goli i zaliczył 7 asyst, a drugi to Amadeusz Ferrari, który strzelił 35 bramek i 9 razy asystował. Pora więc zakończyć 3. sezon klubem Fame FC. Sprzedaż pay-per-view idzie świetnie, ale klub nie zarabia na siebie względem transferów i pieniędzy za dane rozgrywki. I to jest dobry argument, żebyś wnioskował o wywalenie Speeda. A jak ci się uda, to ja poprowadzę Fame do wygrania Ligi Mistrzów. Plan dobry, ale ty na trenera? Czy ty w ogóle masz jakieś pojęcie na temat piłki nożnej? Jo, piłka jest okrągła, bramki są 2. Jak nie wywalisz Speeda, on wywali cię. Boxdel, nie martw się! Może Jajszow Speed jest dobrym trenerem, ale to nie oznacza, że jest lepszym człowiekiem od ciebie! Koleś jest gwiazdą. Wywalczył awans do Championship, a lada moment może dać nam wymarzoną Premier League. Przygotowałem 20-stronnicowy dokument, dlaczego Jajszow Speed nie jest dobrym menadżerem twojego klubu. I jest tam coś, co może cię zaciekawić. O kurka wodna! Muszę pokazać to Wojtkowi. Michał, co to za bzdury mi gadasz? No co? Wiedziałem, to powiedziałem. Zaczynamy 4. sezon kariery klubem Fame FC, a nasza ocena menadżera nie wygląda zbyt optymistycznie. I w każdej chwili możemy być zwolnieni z klubu, także musimy uważać. A tak wyglądają nasi rywale na zapleczu Premier League, z którymi będziemy walczyć o awans do najwyższej klasy rozgrywkowej. Bo jednym z celów od zarządu jest wywalczenie właśnie bezpośredniego awansu. Także zobaczymy, czy uda nam się to osiągnąć. Nasz skład obecnie wygląda tak. Najwyżej ocenionym zawodnikiem jest Amadeusz Ferrari, 82 overalla. Później mamy Szeligę 81 i Maksymilian Wiewiórka z oceną 80. Przechodzimy do pierwszej zakładki o nazwie Wybryki piłkarzy, gdzie wylosujemy przewinienie. Następnie koło fortuny wylosuje nam zawodnika, który dopuścił się tego wybryku. I klasycznie, jeżeli wypadnie ktoś spoza trójki Ferrari, Wiewiór i Szeliga, będziemy musieli się z nim pożegnać. Kręcimy kołem fortuny po raz pierwszy w tym odcinku i dowiadujemy się, że któryś z naszych piłkarzy wszczął bójkę na parkingu. Dowiedzmy się więc, kto był taki mądry i wypada nam zawodnik z 17. Odliczamy 17 piłkarza z 18 meczowej i jest to Chang Te-Zingdi, którego ściągnęliśmy w poprzednim sezonie. A teraz pozbywamy się go z klubu. Zobaczmy na zakładkę z naszymi zasadami
cenami transferowymi dopasowanymi do poszczególnych lig. I jako, że gramy w Championship, mamy do wykorzystania 40 milionów euro, a możemy ściągać piłkarzy do 80 overalla, także już będziemy mieli z czego wybierać. Przechodzimy do zakładki z narodowościami zawodników, których będziemy mogli ściągnąć. Skreślone kraje to te, które już nam się wylosowały. A co wypadnie nam tym razem? Kręcimy kołem i wypada nam Japonia. Dodajemy do listy życzeń oraz obserwacji kilku ciekawych zawodników z tego kraju. Umieszczamy na liście transferowej oraz wypożyczeń piłkarzy, których nie będziemy już potrzebowali. Dowiadujemy się, że zarząd klubu zaplanował spotkanie dotyczące naszej formy, więc teraz to lada moment i możemy wylecieć. A Benfica przychodzi do nas z kosmiczną ofertą za Piotrka Szeliga, oferując nam ponad 68 milionów euro. My tą ofertę oczywiście odrzucamy. Zlecamy scouting w Anglii na 9 miesięcy. A z naszej szkółki juniorów do drużyny seniorskiej przenosimy 3 młodych piłkarzy. Akceptujemy zaproszenie na turniej przedsezonowy. No i stało się najgorsze, niestety zapadła decyzja o naszym zwolnieniu. Więc Boxdel w końcu osiągnął swój cel, a Ulfik prawdopodobnie zostanie nowym szkoleniowcem. I z chęcią będę przyglądał się dalszym losom naszego już poprzedniego klubu. Dlatego też akceptujemy ofertę Łykom. I od teraz Fame FC staje się naszym rywalem. Skończyło się letnie okienko transferowe, a to są aktualni zawodnicy Fame. Wiewiórka z overallem 80 odszedł do Premier League, a nasz młody talent Roberto zmienił barwę na Bayer Leverkusen. Meldujemy się w 20. kolejce rozgrywek Championship, gdzie czeka na spotkanie z klubem Fame FC. I jak do tej pory idzie im coś kiepsko, zajmują dopiero 20. miejsce w lidze. Wygrali zaledwie 4 spotkania, zdobywając łącznie 17 punktów. Ale to nie nasz problem, przenosimy się na Fame Arena, gdzie zobaczymy najlepsze akcje z tego meczu. Fame wychodzi ustawieniem 4-4-1-1 i w głównej mierze ich cała podstawowa jedenastka jest oparta na piłkarzach ściągniętych przez nas. Pierwsza akcja klubu Łykom, Skytta w polu karnym oddaje strzał, ale broni to Behrens. Chwilę po tym kolejna sytuacja, strzał Halana i po raz kolejny golkiper gospodarzy. Fame zamknięty na własnej połowie, kolejna sytuacja, czy wyjdziemy teraz na prowadzenie? Halan strzela, ale tylko rzut rożny. Skytta w polu karnym, zanim Szeliga, który go fauluje i sędzia wskazuje na wapno. Także będziemy mieli okazję z 11 metrów wyjść na prowadzenie. Do piłki podchodzi sam poszkodowany i bardzo pewnie w innym kierunku niż bramkarz zamienia 11 na gola. Fame próbuje szybko odpowiedzieć, Varela strzela z dystansu, ale nic z tego. Łykom atakuje lewym skrzydłem i bardzo groźny faul na Sadlierze. Za to przewinienie Brunner ukarany żółtym kartonikiem. Pierwsze 45 minut kończą się bez zmian, a druga połowa rozpoczyna się od kolejnego ataku Łykom, lecz po raz kolejny dobra interwencja bramkarza Fame. Galarza dostaje dobrą piłkę, oddaje strzał i daje remis naszemu byłemu klubowi. Na tablicy wyników 1-1. 78 minuta meczu, Fame traci bramkę, ale chorągiewka liniowego w górze. To spotkanie zakończyło się remisem 1-1, a my zobaczmy, czy nie dostaliśmy przypadkiem oferty powrotu do Fame. I niestety nie mamy takiej propozycji, ale gdyby taka była, na pewno bym ją rozważył. Na półmetku sezonu, po 23 kolejkach, Fame tuż nad strefą spadkową, na 21 miejscu. Na ich koncie widnieje 19 oczek, ale to zdecydowanie za mało, by powalczyć o awans. No ale Ulfikowi życzymy wszystkiego dobrego. Przeglądnijmy po raz kolejny oferty pracy, może teraz jakieś będą. No i mamy wolne stanowiska w kilku klubach. I jest też Manchester United, który byłby bardzo dobrym kierunkiem dla iShow Speeda. Dlatego zlecamy podanie. Ale szybko dostajemy informację, że niestety nas tam nie chcą. Próbujemy po raz kolejny i mamy tutaj Barcelonę. iShow Speed nawet nie rozważyłby tej oferty, także lecimy dalej. Ale jest też Real Madryt, więc znowu próbujemy złożyć podanie. I znowu nas nie przyjmują. W końcu Boxdel poszedł po rozum do głowy i szuka nowego menadżera za Ulfika. Ale zobaczmy, czy będzie skłonny nas z powrotem zatrudnić. No i dowiadujemy się, że niestety nie. Przechodzimy do symulacji spotkania Łykom z Fame. Fame wygrywa pewnie, bo aż 5-2. Ciekawe, czy tak też radzili sobie z innymi rywalami i polepszyli swoją sytuację w tabeli. Przekonajmy się. Jesteśmy na końcu sezonu i mamy końcową tabelę Championship. Jak widzimy, w górnej części tabeli Fame'u nie ma, a są oni na 14 miejscu, także nieco lepiej niż ostatnio.
Wygrali 16 spotkań i zdobyli łącznie 59 punktów. Ale wszyscy doskonale wiemy, jakie były cele na ten sezon. W FA Cup odpadli w czwartej rundzie, przegrywając z Manchesterem City, a w Carabao odpadli już po pierwszym spotkaniu. Amadeusz Ferrari zaliczył zjazd formy, bo kończy sezon tylko z 8 trafieniami w lidze. A my przenieśmy się już do kolejnego sezonu, zobaczmy, czy pójdzie im lepiej. Tak wyglądają aktualni zawodnicy i ich overale po letnim okienku transferowym. Piotr Szeliga zmienił barwy na Manchester City. Obecnie jest oceniony na 87 overalla, jego wartość przekracza 100 milionów euro, także niezły upgrade. Zobaczmy, co u wiewiórki, a ten ma się świetnie. Olbrzymia wartość, wyceniany na 132 miliony euro. No i jego overall też już klasa światowa. Zerknijmy jeszcze na nasz były młody talent, Roberto. W dalszym ciągu gra w Bayerze Leverkusen, a jego wartość wynosi ponad 150 milionów euro. Także jak na 21-latka, wow. Przenosimy się na koniec sezonu, jak widzimy po tabeli. Fame FC zagra w barażach o Premier League. W 46 kolejkach wygrali 21 meczy, co wpłynęło na zdobycie 78 punktów w lidze. W FA Cup odpadli w 1/8 z Tottenhamem, a w Carabao przegrali w drugiej rundzie z Bournemouth. Wśród najlepszych strzelców ligi na 5. miejscu klasował się Amadeusz Ferrari. Strzelił 22 gole, także zdecydowanie lepiej niż sezon temu, a Varela został najlepszym asystującym w całej Championship. Przenieśmy się do kolejnego sezonu, aby zrobić krótkie podsumowanie. Z całej trójki stworzonych zawodników najlepiej rozwinął się Amadeusz Ferrari. Z overallem 95 jest wyceniany na ponad 200 milionów euro. I co ciekawe, dalej nie zmienił klubu i w dalszym ciągu jest zawodnikiem Fame FC. Wiewiórka dalej reprezentuje barwy Bournemouth. Jego ocena to 90 overalla, a Szeliga z oceną 88 wciąż gra w Manchesterze City. Także to tyle w tym odcinku i to tyle też w tej serii. Jeżeli takie kariery Ci się podobają, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, tak aby nie przegapić kolejnych. Jak masz jakieś pomysły, to możesz napisać w komentarzu. I wbijaj na kolejne materiały, które wyświetlą Ci się za 3, 2, 1...